Wilayah Kabupaten Bogor dilanda cuaca buruk pada Senin, 28 Oktober 2024, sore. Akibat kejadian tersebut, sejumlah wilayah porak-poranda diterjang hujan deras dan angin kencang. Seperti halnya yang terjadi di wilayah Kampung Babakan, Desa Tarikolot, Kecamatan Citereup, Kabupaten Bogor porak-poranda akibat diterjang hujan deras dan angin kencang. Dari pantauan tribunnewsbogor.com di lokasi kejadian sejumlah warga sedang sibuk memperbaiki kerusakan rumah yang didominasi pada bagian atap. Kemudian terlihat juga rumpun bambu dengan diameter cukup besar yang roboh menimpa rumah warga. Makam yang berada di bawah rumpun bambu pun ikut tertimpa. Salah satu warga yang terdampak yakni Aminuddin, rumahnya mengalami kerusakan pada bagian atap. Aminuddin mengungkapkan, peristiwa yang terjadi pada kemarin sore itu sangatlah dahsyat dan mengerikan. Pasalnya selain hujan deras disertai angin kencang, di wilayahnya juga terjadi hujan es batu. Sebuah fenomena yang cukup jarang terjadi. Kondisinya hujan deras beserta angin yang besarkan sampai merobohkan bambu sama mengangkat atap rumah-rumah, ya lumayan parah, ungkapnya. Kendati demikian, ia mengatakan tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.